Aduh, mudah-mudahan padiné panén becik pisan. Ratu Betara, icén titiang rejeki sandang pangan lan papan. Mudah-mudahan apik. Énggalin, énggalin. Pang énggal waktuné pang sing sanja. Hah? Li. Mara teka, Nyai? Aduh, macet di jalan nawang, Li. Eh, memang né, Nyai, jalan tol, Nyai, ambin. Maksudnya kan lihat-lihat sekeliling gitu, keadaan gitu loh, Li. Takah awak petani. Gedénan empugan, Nyai. Ini tolong, Li. Yéh, es, air es. Es. Nasiné, nasiné? Aduh, sing ngidang meli nasi, gumi gering cara jani nénéna. Angguang wareg ben yéh gén baget nawang. Tukuran apa kéné bebangkan? Jak minum, minum. Eh, oh, né man surudan, nyurut mara nyurut. Dija nyurut? Di jalan, nah. Jelema pripit, Nyai, né. Aduh, nyanan suba sugih, bengelapis mara meli nasi, kéto nawang. Jani apa ada to kangguang bersyukur nawang, Li, bersyukur nu ngidang minum. Ada nak lén sing ngidang minum coba. Yéh, telabah anahé. Eh, ajan ada nak lén sing ngidang minum tuh coba nak ben pedalem nawang, Li. Makané né anggon wareg malu. Nyai to jelema pripit adané. Sing pripit. Éngkén carik, Li? Biasa cara pidan. Sing kéto maksudné, maksudné perkembangané kéngkén kéto kira-kira panén sing kéto. Aduh, yén masalah to iraga harus nunas ica ring Ida Betara. Dumugi panéné liu kéto lho. Aduh, yén nunas ica to kan suba sesai, Li, cang suba maturan milahan, Li. Setiap hari to kan tiga kali cang bematuran ratona. Jani yén sampé sing luung raga panén néné, jak adep gén bercarik nawang, Li. Oh, ngawur Nyai ngadep-ngadep né tanah warisan né. Sing dadi adep kéto. Nyanan yén adep nyanan apa anggon nanem-nanem padi kéné? Kan lebih baik nanem padi, hasilnya padi itu dijual, suba dijual maan pipis, celepang di celelengané. Apa? Kija celepin? Celelengané. Aduh, katrok sajan, Li, nénén ya né beli mula katrok nu gén, Li, nabung di celelengan, Li. Eh, pang aman Nyai sing nawang apa? Pang aman, ah, aman, aman yén di celelengan to nak sing mimo bunga pis nawang, Li. Li to, eh, jani to gumi to becanggih cara jani nénéna, eh. Yén nabung to di celelengan, Li. Nyai otak Nyai bunga, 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 di pot bunga gén ada liu. Li, Li né mula ketinggalan berita ya, Li, ya. Biar cang cara kéné nah, Li, nah. Cang nak liu wawasan cang nawang, Li. Luas pergaulan cang, pergaulan cang, Nyai. Nah. Luas-luas sing mulih-mulih Nyai lebihan luas kéto joh. Nah, Li, saran cang nah, lamun suba panén kayang nénén raga nénén ya ngelah tes raga pis ulian panén nénén no. Kema aba pisa ka Koperasi Dana Mandiri. Koperasi? Ah, di Koperasi Dana Mandiri tabungin pisa. Ah, nyanan ilang pipisé meragukan Nyai ngawur Nyai. Yéh, sing jeg kel ilang pis Li ditu jeg aman bahkan kel mabunga, bunga itu majemuk bena. Betawang Li, jeg pokok ijen-ijen itu semua sudah terlegalisasi, oh, pokok ijen-ijen itu sudah kéné nawang Li, lengkap nawang Li. Mekuah bungut Nyai. Sesuai dengan standar suba nawang Li. Cang nak mara ningohan berita masih teton. Cang nak orin masih jak timpal nawang Li. Cuman berita Nyai. Ih, tuh di Kasmi, I Kasmi ngorin. Oh, Kasmi. I Kasmi pemilu ditu Li. Oh. Di koperasi itu. Sukses ya? Eh, sukses ya ben sejahtera, ben sada koperasi itu ya orang teton, dia mengutamakan anggotanya dulu yang sejahtera nawang Li. Yén suba anggotanya sejahtera otomatis koperasi itu besar bersama-sama nawang Li. Bagus, berarti yén raga milu ke kemul kan jadi anggota malu. Dari anggota malu. Sejahtera malu. Sejahtera malu raga. Kéto nawang Li. Jadi jamin sejahtera. Né paling unggul nawang Li. Apa? Éngkén. Itu suba berbasis digital jani nawang Li. Kok nganggo HP kéné? Yé, Koperasi Dana Mandiri totona sudah berbasis digital. Jani raga totona mendaftarkan cara tuni gén cang orin masih jak I Kasmi. Melalui HP. Suba ngidang nawang. Suba bisa. Suba ngidang, tuni asané yén sing pelih apa renang, download totonan di Play Store ada to, di Play Store tinggal download On Time Koperasi Dana Mandiri ada to nawang Li. Waduh. Ada totonan, jani daftar raga uli ditu gén madaftar nawang Li. Ngidang. Ngidang program unggulané né paling demen cang to ya. Apa gén ada, apa gén ada? Né pertama to tuni oréné cang totonan tabungan berencana. Oh. Ah, yén sing berencana kan sing ngidang nabung, Nyai. Yé, tabungan berencana tuh artinya kita yang merencanakan nawang Li, berapa kita mau menabung, begitu kapan kita mau narik, untuk apa tuh. Ah, ditu ngidang nawang Li. Gitu. Ah, begitu, oh, ada tabungan dana pensiun pernah nawang Li. Wih, oh, ngai, ngai, ngai. Masa petani ada pensiun? Yé, kadén Li pegawai negeri kan ngelah pensiun. Raga ngidang masih ngaé dana pensiun totonan nawang Li. Ditu berlaku di Koperasi Dana Mandiri. Nah, ada tabungan dana pensiun ditu nawang Li. Oh, berarti di koperasi itu meminit dia. Meminit semuanya. Bén sada ada apa penyertaan modal koperasi. Begitu né keempat tuh ada TIS adané nawang Li, tabungan investasi sejahtera. Pokokné yén milu ditu dijamin pokokné Li aman, pis raga tuh aman, bén sada bungané tuh majemuk, oh. Yén né paling unggul toton yén cara Li toton to ya. Li kan nu kan katrok tuh nganggo cléléngan toton, yén cang ba maju cang apa buin jani dot transfer meli apa toton ngidang langsung melalui aplikasi né nawang Li. Oh, kéto, narik masih kéto. Narik masih kéto, jeg pokokné tinggal nganggo aplikasi né to jeg gampang, cring langsung. Cring, cair. Cair langsung. Bén paling unggul éngkén. Éngkén. Jani Li dadi anggota, bo. Hah? Jani ngelah Li hasil panen nénéné, Hah? hasil panen Li nénéné jeg langsung kan ditu didaftarkan di koperasi toton nyanan melalui koperasi to nah ada marketplace adané. Oh, kéto. Ring ditu madagang nawang Li. Woi, énggal né panen énggal. Pipisé kal aba kema. Ayo jani ke mana ya? Ya, benar. Jadi koperasi kita bukan koperasi baru, kita sebenarnya sudah 11 tahun sampai tahun ini. Sampai saat ini kita di bawah binaan Dinas Provinsi Bali. Dan konsep kita sudah full digital. Semua transaksi bisa dilakukan dari aplikasi kita sendiri, dari masing-masing anggota kan punya aplikasi sendiri. Di sana bisa dipakai untuk mendaftarkan anggota yang lain, kemudian juga bisa bertransaksi, transfer seperti layaknya perbankan, dan memudahkan anggota kita bertransaksi dari mana saja. Mantap jiwa!